Wythnos diwethaf, cyrhaeddon ni ddiwedd Efengyl Ioan. Wythnos yma, rydyn ni'n dechrau edrych ar epistol cyntaf Ioan. Epistol yw gair arall am lythyr, ac mae hwn yn lythyr wnaeth Ioan ysgrifennu at Gristnogion. Roedd yn ysgrifennu'r llythyr mwyn annog y Cristnogion yma, eu helpu nhw i ddilyn Iesu, a'i rhybuddio am rhai o'r peryglon roedden nhw'n gwynebu. Heddiw ni am edrych ar adnodau 1 i 4. Yn adnod 1, mae Ioan yn esbonio'r rheswm ein bod ni'n gallu dibynnu ar ei neges, a pham y dylai'r Cristnogion oedd yn darllen eu llythyr wrando ar ei neges. Y rheswm yw hyn. Roedd Ioan wedi cyfarfod Iesu, wedi clywed Iesu yn siarad, wedi ei weld yn gwneud gwirthiau, wedi edrych arno wrth iddo farw ac ar ôl iddo atgyfodi, ac hyd yn oed wedi cyffwrdd Iesu gyda'i ddwyddo ei hun. Mae'n llyged dist i beth wnaeth Iesu, ac mae hyn yn rhoi hyder i ni fod beth sydd gen Ioan i'w rannu yn dod o Iesu ei hun. Helo! Reit, mae'r tair yma yn mynd i helpu fi i esbonio hynny chydig bach yn well nawr, okay? Fe eisiau chi ddychmygu bod rhywbeth gwych wedi cyrraedd i ni. Iawn, rhywbeth gwych wedi cyrraedd i ni, a mae eisiau ni dweud wrth yn gilydd beth yw e. Okay? Ond, rydych chi ddim yn mynd i allu gweld, na clywed, na teimlo beth sydd wedi cyrraedd. A wedyn, fe eisiau chi dweud wrth mori. Okay? Chi'n mynd i helpu fi? Okay, yeah. Dyma ni, yn mynd i ddangos i chi rwan. Iawn, ydych chi rwan yn gallu dweud wrth Molly beth sydd yna? Os ydych chi'n gallu dweud wrth Molly beth oedd y peth gwych sydd wedi cyrraedd chi? Bwni. A ni'n meddwl bwni. A sydd ydych chi'n meddwl? Na, dim gada. Oce, ia. Oce, so tro hyn, geith Anna a gael si clywed e. Oce, so dwi'n mynd i clywed bach i ddynta. Na ni dynnu rhain i ffwrdd. Oce. Cael chi gyda si? Oce. Nawr, cael chi gyd? Cael chi gyd? Oce. Ti'n wedi clywed hwnna? Ia. Bag o siocled ni yn i'n meddwl. Ddim yn gywir. Oce, tro hyn, fe gewch chi teimlo fe, oce? So cael chi gyda ti? Cael chi gyd? Anna, ti'n teimlo nhw? A ti'n teimlo nhw? Oce. Beth sydd wedi cyrraedd ti ni? Bag o Chris. Bag o Chris, na ni'n meddwl. Anghywir. Oce, tro hyn, fe gewch chi gweld, teimlo, ag clywed. Oce, dyn hwn ffwrdd. Anna, a ti gyda agor nhw gyda? Dyma'n peth gwych. Fe gewch chi teimlo nhw, clywed nhw, beth ydyn nhw? Ti'n dweud wrth Molly beth yw nhw? Lollipop. Mae Molly nawr yn gallu trysto chi bod lollipops wedi cyrraedd ti ni achos bod chi wedi cyffwrdd fe, chi wedi clywed e, a chi wedi gallu gweld e. Ydych chi'n hoffi cael ei? Ie. Felly, rydyn ni yn gallu trystio yn beth mae Ioan yn ei rannu oherwydd ei fod wedi gweld, clywed a teimlo Iesu. Ond yna,
Mae Ioan yn mynd ymlaen yn adnod 4 i ddweud hyn. Ac yr ydym ni'n ysgrifennu hyn mwyn i'n llawenydd fod yn gyflawn. Pan dyn ni'n blasu rhywbeth hyfryd, fel lollipops, dyn ni eisiau eraill i blasu hefyd, mwyn iddyn nhw bod mor hyfryd ydyn nhw. Mae'n lawenydd a mwynhad wrth rannu rhywbeth gwych gyda phobl eraill. A dyna fel mae rhannu'r newyddion da yma gyda Christnogion eraill yn teimlo i Ioan. Mae rhannu'r newyddion da am Iesu gydag eraill yn gwneud Ioan yn llawen. Ac wedi ni brofi Iesu'n hunain, fe allwn ni rannu gydag eraill a bod yn llawen hefyd.